No, ti project inchi kendere tena kinango tebinga unabona umuntu tagitege simonye ngera chaka chi project inchiro bune chakwa mete bune yiga ya amachari munda chagete. Yes. Twagamba no mugaba nagatobekera 10 million. Asinale buna irungu macha tayo isimanko be kukerororo. Ebintu tigabikwane. Yeah. Nechiskuru rende ati atoe mheshimiwa Ajire Kaibere Gasogo kwani ngana yo mweli ako kwa hali ya ndo chichi kanire tuchikwenda sumurulio kubwati tiga tutakerane abagusintoramo igento tutabwati no bwanchani tiga twanchane twaenane amasikani na onye tolenga nisabali yoborayi bwense korwana tiga tochamo tubwaterane nande tumanyane tabauti nabande bali murase turigenchera yokobeka namo ekiagera ekero muramo amo kusucceed lakini tobagane usitobaganwe ntokoba ekiagera ntoba buna matumbo mundu agochotenga ngalini nganekeu chinza chinde kwane kwa matumbo kwanyora lini ndiyo lyaelire iragi rumere kwa leo kando iko tigatwanchane na inu bantu ba Getembe TV ne radio ngwatenga mbiyemona ko grijude sine so kolega singia na inu mwero steady to mwa manto kera mukurangira antu bacha iko namba maitenga na inu mokote moro